La temporada 2023 de la Fórmula 1 consta de 22 carreras y arrancó en Medio Oriente con el Gran Premio de Bahrein. Max Verstappen cumplió su octava victoria, la sexta consecutiva, y con la que aventaja en 99 puntos a su más directo rival. La tecnología efecto suelo ha vuelto a los circuitos de este gran evento. Abandonado en los años 80, el efecto suelo está volviendo a los circuitos de Fórmula 1. Esta técnica aerodinámica consiste en dominar los flujos de aire que se crean en los túneles bajo el monoplaza, conocidos como túneles Venturi. El efecto de succión mantiene el vehículo pegado al suelo, dándole un mayor agarre. Otro cambio es la modificación de los alerones delantero y trasero, así como la eliminación de los deflectores laterales, que se utilizaban para desviar los flujos de aire sucio procedentes del vehículo delantero. Esto reduce las turbulencias detrás de cada monoplaza, permitiendo a los pilotos entrar con seguridad en el espacio de aire que deja otro coche y aprovechar el rebufo para adelantar cuando se presente la oportunidad. En teoría, estos cambios, junto con otras modificaciones técnicas, deberían dar lugar a una acción más emocionante en la pista, ya que los coches pueden seguirse y adelantarse unos a otros con mayor facilidad.